Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Хьоме доттагӀий, вай хӀинца диссанчуьра дӀаловзуш ду сталкерех ворхӀалгӀа дакъа ду хӀара. Шуна дагадахахь, вай ялхалгӀа дакъа, вай хӀинца тӀаьхьарий хилла йолу стрим юкъа дахара. Сидоровича вайна кел кхочушде аьлла тӀедиллинарг, иза снайпер дӀаваккха аьлла дара, и снайпер дӀаваккхале вайна АК-47 еза бахара цо. ХӀара АК-47, хотя вайгахь йолуш ю. Вайна мичахь и карийна ца хаьа суна. Кстати, со хӀокху некъа тӀе сехьавале догӀу, тӀехьаьжча цхьа машен гира-кх вайна. И цунна дехьара хьадуьйлуш хила дезаш дара вай, на самом деле, аса циггахь дӀа ца йолийра сайн запись, со сехьаваьллачу хенахь бен. Открыть новую локацию аьлла, иштта сехьадовла вай. Всё равно цхьа момент бен йоцу дела, иштта хӀокхуьнга дӀадӀайолийра. ХӀокху вай хьадогӀуш ду, доттагӀий, хӀокху некъа тӀехула иштта хьала а даьхкина. ХӀокхе дахка дезаш дара вай, бес волчу хӀокхуьнга вай хьадуьйладелла. А вай хӀара тӀехье, ас шуьга ма-аллара, и вай старый локаци ю, хӀара уже кел локаци открыть йина. Кел некъ хьабоьллуш бу-кх вай, доцца дийцича. Ответить на призыв помощи бесу боху. Так, хӀокху меттехь вай бес ву. Цунна тӀе вай. Цунна къамел дан деза. Цунна жоп дала деза вай. ХӀинца тӀекхочур ду вай цунна. ТӀаккха ас хӀора дакъий тӀехь, иза кегош ма-хиллара, доттагӀий, настройкаш кегош, мелла качество видео вай еш йолу, и дика хилийта хьожу со. ХӀинца хьалхалерчул а къаьстина дика аьлла, иштта дӀайолийна ю вай хӀара запись. Цхьа жимма лагать деш ю, хӀунда аьлча график мелла юху дара. Ирх иккхина аьлла, граната иккхина, сан хӀара ма яккхи ас. Догуш вега вайн бес ву-кх, со гал ца ваьлла. Так, тохана карахь герз доцуш ду ван веза. Иштта хьо къамел дац а ду аьлла типа. Вай, хӀей. ДӀадоккхуш да дуй вай карахь герз? ДӀадаьккхи хӀинца, а? Я получил твоё сообщение, боху, что за проблема? Снайпер тут один угнездился на мосту, который дальше по дороге. Отстреливает всех, что мимо проходит. Вот гад не промахивается. Ага. Снайпер дӀаваккха веза боху. И как нам от этого снайпера избавиться, босс? Застрелить его, ясное дело. Проблема заключается в том, что занять подходящую точку и оружие нужно подходящее. В деревне прямо по курсу есть дом зелёный, в нём АК-74. Во, АК-74. Вайниг ю, доттагӀий, шуна ма хаьара. Если прокрадёшься, укрываясь за хламом, то сможешь сделать точный выстрел и снять этого ублюдка. Это он. Я разберусь, давайте. Всё. Бес ву вайн гӀо де аьлла кхайкхам болу. Кхайкхаме жоп делла, дӀадоьдуш ду кхо дуьхьал. Доцца дийцича. Цхьа сирена а бу хӀокхахь, лоькхуш, муьлхарг бу цара, суна цхьа Ӏечка вовшах кхуьуш елахь. Йоккха баккъалла свалка ю хӀокхахь ерг. График хьалхалерчул дика ю бохуш вара со, доттагӀий. И дуьйцуш ма дара вай, бессина тӀе кхачале дарий. Кху тӀехь совцур дац вай, ницкъ мел кхочу, хьовсуш ницкъ бу. Ницкъ биа иштта. Мел дика хуьлуш хьакхабина бича. Ворта бу хьан. Тихийтес. Уьш тоьхна далнаш алар моьттуш ву со чӀепалгаш. КӀалд юкъа йолуш санна чӀепалгаш доккху царах. Цу тӀехь соцур вац со, доттагӀий, график мелла дика хилийта, хьажа дог дайта а хьожу. Ящик чохь я гуйти. Контейнер для хранения особо опасных веществ. О. Вещества шун ца еза вай. ТӀаккха иштта играх ловзуш юкъ-карах сайн ала лууш цхьа хӀума дара сан, доттагӀий, селхана Warface чохь, всё-таки Warface ца хьахош ца хуьлу вай хӀокхунах ловзуш, иза ца хуучаьрга дӀабохуш, доттагӀий, игра ду компьютерный. Цу чохь доттагӀаш юкъахь вара сан иза чеченец аьлла. Нагахь санна хӀокху видео бехьош валахь, да кхетар ву. Дукха дерг и хьажахь аьлла дуьйцуш ду ас, хӀунда аьлча селхана саьрций цхьа бой хилира тхан. Эцу чеченец аьллачо йийр яцара аша тхоьций аьлла. Йина. Нохчий бара уьш. Шуна дуьхьал ловза лаьара тхуна аьлла. Цара иштта Д-17 тӀехь тхо ловза а левзира. Хаза хьадохуш ма ду вай. Логахь хьакхарчий яц уьш. СадоӀуш ду. Ух, ма дика ду, Ӏад елахь. Д-17 тӀехь ловза а левзира тхо, доттагӀий. Цигахьа исс раунд хьаяьккхина, церан йиъ бен хьаяьккхина а йоцуш хьадохуш дара тхо. Тхан цхьаъ чу волуш, ара волуш, церан цхьаъ чу волуш, ара волуш, охо, гулий хӀу. Иштта дӀайоьдуш яра бой, коьртаниг со ала гӀертарг хӀун ду? Эшош бара-кх уьш, дац. ТӀаккха цкъа цӀеххьана тхо иза исс раунд яла кхин меттах а ца довлуш, йиъ бен йоцуш йолу церан раунд. Исс аьлла, тхуна тӀаьхьа а кхии, бархӀ аьлчий, итт. Охо, оккхахь шприцаш бохуш, вайн безар бу, доттагӀий. Радиаци хьакхаьллачу тоьхча, против радиации дика бу уьш. Хьалха а бевлли, тхо эша а декъа цара, цхьа тамашийна дац. Так, хӀара автомат ю-кх вайн езарг. Меттехь и вайгахь йолуш ша ю-кх. И, иза яц акс. Дер ю-кх. ТӀаккха вай хьан ца суна. Ого. Убить снайпера боху. И ву-кх ша вай куьг бехкина вуй. Ма гӀаддайна, доттагӀа, ма гӀаддайна. Хаза садоӀуш Ӏаш ма вара. Воккха а ваьлла, дӀаваьлла. Так. Снайпер мичахь ву? Дера ву хӀокху. Вай, цхьаьна герз тухур ду. Иштта тхо эший цара, доттагӀий. ТӀаккха шаьш арадолчу хенахь и видео YouTube чу заливать ма цийр ю бахара цара. Ас цаьрга ховш болахь, цаьрга а боху, ас хӀара ша дийцар бахьана со дена тӀедало гӀерташ ву, доттагӀий. ХӀинццалц хӀокху сан видеошка хьаьжжа вай, вуй. ХӀинццалц хӀокху видеошка хьаьжжа, хӀокху дукха да. Шуна хуур ду, доттагӀий, оха ца девллачу денна байна вайчарна дуьхьал КВ еш йоций. СелгӀана аша яхьара аьлла, оха шуна дуьхьал КВ йира, шу нийса ца левзира. Тхо нийса ловзуш дара эр ма ду аша, нийса ловзуш дара макрос, иза важа вай кегий ма даций, доттагӀий, шу нийса ловзуш ду, дац ца хаьа дуй, дуьхьал ловзуш дац тӀаккха. Нийса ловзуш дацара шу. Цундела шу арадевлира аша цхьа тамашийна шу оьшуш долуш, тхуна масийтта раунд хьалха а долуш, хӀума дира. Оха и видео загружать цундела ца йина, доттагӀий, бехк а ма бина. Так, вайгахь хӀокху герзан патронаш дац, бакъдерг аьлча, цхьайтта байна бац. Уьш вай каро беза аьлла хета суна, доттагӀий, шуна ву аьлла. Карор барий цхьана. Ша хӀума. Цхьа консервный банка карий вайн. Кхечанхьа хьовсий вай карор дарий. Цхьайтта патрон мо, и накъост ца вехьа, и вайн балехь вер волуш ву. ТӀаккха эксклюзив аьлла клан юьйцуш ма дара вай, доттагӀий. Аша реваншный бой тхоьца йина яхьара, доттагӀий, оха и видео YouTube чу заливать ян там бара, хӀара ю. Но аша и ца йира, тӀаккха оха и YouTube чу ца йира. Аьлча кхеташ шу дац, доцца. Всё по-честному. ХӀун дийр дара, цхьайтта патрон мо юьйр ву вац, хьовсий вай. Дикка хьажийна тоха еза вай. ДоттагӀий, вай хӀокхунна ас ма-аллара, график чӀогӀа хилар бахьана долуш, качество шераш хьалаяьккхина, FPS чӀогӀа кӀезиг ю вай. Вочу. Ва, ма, хьажа, ведекъ. Ма йиш яцара вай, вадийта. Ма йиш яцара вай, вадийта. Так, оккхар дац хьуна, вот, вайн патронаш деза. Вай патронаш лаха доьду хӀинца. И ду тӀехь самукъане. Хьайн ца тоьаш йолу хӀума лаха воьду кхо. ХӀокху свалки тӀе догӀу вай даьхьар дац. Цигахь радиаци хила тарло. ХӀинца вай дробовик хьаэца еза нацу. ХӀара ю. Вай хьа ца эца. Вай воккхуш тишхар ду. ХӀунда хир ду? Ду, Дала хьакхарчий йолу. Вай хьадогӀучун цхьа йижана Ӏаш яра вахара, вай стаммел вахта. Дера ямайна доттагӀий догуш лелаш. ТӀаккха кӀаг чухула дӀадаха хьовсур ду. Сталкер, сталкер, я на дороге рядом со свалкой мусора, который на... Цо хӀун элира те, мишам ца кхиъна. Хьакхарчий, вон хьакхарчий яц. ТӀеетташ дог ца ета. ХӀокху играх голос доцу доттий, хӀара игра профессионалаш дац, самоучкаш бац цара, хӀокху аса корта бу. Бакъ а беллачу. Самоучкаш дина ду хӀара, цундела хӀокху графика шаьш правильно. Так. Ого. Опа, вониш бу. Всё. Цаьргара хьаяккха еза кху доттагӀа ван езаг. Езий? Оп, оп, еза кху суна. Вадлахь, чувак, вадлахь, мас. Нани, вадлахь, нани. Я очень устал, нужно вздремнуть. Пожалуй, стоит воспользоваться спальным мешком, боху. Сиха уставать, там дина он доттагӀа, сабар делахь. Вздремнуть хӀун гойтур дара? Ой, йоу, йоу. Хьабаьхкинчу. Дробовик ду хьуна. Хьавоьлла кху улле. Ваужи, ваужи. Сабар дела. Вай, хила дезаш ма дара диканиг герз. Ван патронаш мелош дош дуй. О. Даций. Уьш дац. Ва, ва, да, дац. Патрон. О, хаял, ой. Йо. Цунца дай чап делал. Хьавел вож мичахь. ЧӀогӀа вовш вац. Вац. О. Дальность дика лаун. Ва? Аш дийна ма бу берриш ю. Аш мастаг ву. Вали, вали его! Хьавола, валик, хьаво. О, ой, ма дика кхийта яра, а? А, дукха дика еза дуй. О, я хуй. Патронаш дукха. Патронаш вайн дезар ду. Оцу вац йо, кхо бандит ван вилира. Хьуна ахча ма дика ва, упс. Тапчам ца еза хьуна, дӀаваллахь. Всё, механик. О! Йоу! Йоу, двое. Ва, цо ечча, хьажа е веанчу. Вот тебе. Прикинь. ХӀара мила ву? Зомби. Меч кхийси аьшта. Релш кхийси. Мичахь вийна вас. Окко, хьамо вирис. Ма страшно тебе. Иччу вай гӀур дац, доттагӀий, аша век ма била. Вай хӀинца оккхал да, жим обходим видео дӀаердор ю. ДоттагӀий. ХӀара ворхӀалгӀа дакъа дара. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Шуна хьовсан баркалла. Хьоме доттагӀий. Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошкахь гур ду вай. Юха дара. КӀез-кӀезиг кхидӀа ловзур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум.